Joseph, Yeah, Sony. diolch yn fawr am fod efo fi hedwi yn Abertawe. Abertawe. Oh, diolch yn fawr, yeah. My pleasure gen i. Ie, diolch yn fawr. Yeah. Dwi'n yn Abertawe efo Joseph sydd cadeirydd Cymdeithas Iaith Gymraeg. Rwyt ti'n dod o afford i euphori in radio. Yeah. Heb law fod ymgychu iaith. Rwyt ti'n hefyd geddor tutor Cymraeg. A gofalw hefyd. Gofalwr, gofalwr, Pam penderfynnes ti symud o affodi i Gymru? Oh, iawn. Wel, mae Arfordirfori, gobeithio mae pawb yn gwybod lle mae Arfordirfori. Mae Arfordirfori yn gorllewin Affrica, gwlad bach. Mae Arfordir Ifori yn wlad ar arfordir deheuol gorllewin Affrica. Ei phrif ddinas ydy Amosoi Cro, a'i dinas fwyaf a'i chanolfan economaidd ydy Abidjan. O 30.9 miliwn o bobl yn 2023, hi ydy'r drydedd wlad fwyaf poblog yng ngorllewin Affrica. Ffrangeg ydy ei iaith swyddogol, a defnyddir ieithoedd brodorol yn helaeth hefyd, gan gynnwys Betew, Baoile, Dioela, Dan, Ani Un, ac heb aras yn ifo. Mae tua 78 o ieithoedd gwahanol yn cael eu siarad yno. Wel, Franseosi? Ie, felly dwi'n, achos mae Arfordirfori wedi cael ei gwladachu gan Ffrainc. Felly dwi'n siarad Ffrangeg. Je parle français. Arfordirfori, dwi'n dod yn wreiddio o Arfordirfori, roedd rhyfel yn Arfordirfori yn 2010. Felly, roedd yn beryglus I fi, achos roedd yn cefnogi'r llywodraeth, ac roedd y llywodraeth yn ymladd yn erbyn gwrth refelwyr. Mae gwrthrefelwyr wedi cael ei cefnogi I batio gan Ffrainc ac gan Unol Daleithiau. Ac maen nhw wedi ennill rhyfel achos maen nhw wedi cael cefnogaeth. Felly maen nhw wedi cyrraedd prifddinas lle ro'n ni'n byw. Ac ro'n ni'n llais mawr achos ro'n ni'n actifist ro'n ni'n cefnogi'r llywodraeth, ro'n ni wedi dod â rap, can rap. Oedd yn dod allan ar y teledu. Felly, roedd bygythiad ar fy newid. Felly, roedd rhaid fi ffwy. Gyda wais I Arfordirfori yn 2011, es I Ghana. Ac o Ghana, ces I ffordd o hedfan I Morocco. Arosais I am Morocco am 6 blynedd, lle gweithiais I fel tutor ieithoedd, tutor Ffrangeg. Ac Saesneg ac wedyn fel newyddiadurwr oedd yn ysgrifennu yn Ffrangeg. A ces I gyfle I deithio I Brydain. I geisio am lwchus.
Roni fwadi Roni yn Morocco yn gyntaf. Felly, wedyn cysio cyfle I teithio I Brydain, lle ceisiais I amlochus, eto, yn Llundain. A penderfynais I swyddfa gartref, symud fi I Gymru. Felly, dwi ddim wedi gwneud y penderfyniad. Mae swyddfa gartref wedi penderfynu symud fi I Gymru. Okay. Ac wedyn, des I Gymru am y tro cyntaf, do'n I ddim yn gwybod llawer am Gymru, do'n I ddim yn gwybod am yr iaith Gymraeg. Felly, yn 2018, symudais I Gymru. Joseph? Yeah. Pam ymwnes ti ar Gymdeithas Iaith Gymraeg? Cyn I fi dod I Gymru, actifydd Roni. Fel dwedais ti, yn fy ngwlad gwreiddiol. Felly dwi wedi bod yn brwydro dros gyfiawnder cymdeithasol, gyfiawnder economeg, gyfiawnder diwylliannol, gyfiawnder ieithyddol hefyd. Felly, rydyn wedi dod gyda egwyddor fy mod i'n brwydro dros gyfiawnder cymdeithasol. Dyna pam dwi wedi gweld bod bobl yma yn amlaf yn brwydro dros yr iaith Gymraeg. Sydd mae'n naturiol I fi brwydro dros iaith. Ieithoedd lleiafrifol, yn erbyn domineddio a gwladachu. Ac mae llawer o bethau debyg rhwng hanes Gymru ac hanes arfordir Ifori. Yn enwedig ar gyfer y iaith. Sut mae iaith Gymraeg wedi cael ei domineddio. Mae debyg gyda'r i'r ffordd mae uniaethu lleol yn arfordir Ifori wedi cael ei domineddio hefyd. Dyna pam, mae'n naturiol I fi. Joseph? Tony. Pam penderfynais ti dysgu Cymraeg I ffoaduriaid yn Cymru? Yn y broses I fi dysgu Cymraeg yn gyntaf, dwi wedi cael llawer o cefnogaeth gan Cymdeithas yr Iaith, gan cymuned siaradwyr Cymraeg. Dwi wedi dysgu Cymraeg am ddim. Felly, rwy'n i'n teimlo y bydd yn beth da I fi rannu beth dwi wedi cael am ddim. Ac ar wahân I hynny, rwy'n I wedi ymuno â Cymdeithas yr Iaith. Felly, roedd gen ni ymrwymiad tuag at yr iaith Gymraeg. Felly, sut I gyfrannu I harwydd o'r iaith Gymraeg. Felly, dyna pam penderfynais I helpu gyda'r iaith. Ac y ffordd orau I fi helpu gyda'r iaith. Dysgu Cymraeg, roedd y ffordd orau I fi dysgu Cymraeg I ffoaduriad. Achos dwi'n rannu cefndir tebyg gyda pobl ffoaduriad sy'n dod o dramor, sydd wedi mynd trwy trauma, sydd wedi cael gwynebu heriau, felly dwi'n deall nhw yn dda. Ac oherwydd y ffaith hefyd, fy mod i'n siarad ieithoedd gwahanol. Meddylais I fy mod i'n gallu helpu gyda'r iaith. Dyna pam penderfynais I dysgu Cymraeg I ffoaduriaid fel fi. Joseph, wneud di gwyfodoli fel cadeirydd I Gymdeithas Iaith Gymraeg am ffrwythyn arall? Cwestiwn diddorol iawn. Wel, mae dibynol ar beth sy'n mynd I digwydd.
Ond, dwi'n gwirfoddoli, bob tro mae cyfle I fi cyfrannu, mae cyfle I fi helpu gyda'r iaith, iawn. Os dwi'n gweithio yn effeithiol, os dwi'n gwneud bethau da, os mae cynnydd yn digwydd, os mae pethau yn newydd, os mae pethau yn gwella, pam lai, ond cawn ni weld, mae dibynnu ar beth sy'n mynd I digwydd. Ar hyn o bryd dwi'n cael llawer o gefnogaeth gan aelodau Cymdeithas yr Iaith sydd yn aelodau profiadol a brwdfredig. Dwi'n gwerthfawrogi. Cawn ni weld beth sy'n mynd I digwydd. Cawn ni weld. Joseph, pam penderfynnes ti ddysgu Cymraeg ar ôl symud I Cymru? Ar ôl symud I Cymru, ie. Pan cyrraedd I Cymru, fel dwedais I, yn 2018, arosais I mewn gwesti I ffoaduriaid. Dyna tro cyntaf, roedd yn tro cyntaf I fi clywed am yr iaith Cymraeg. Dwi'n ddim yn gwybod. Mae'r iaith Gymraeg yn perthyn i'r gangen frythoneg oriaethoedd Celtaidd gan gynnwys Cernyweg a Llydaweg. Datblygodd o'r iaith frythoneg hynafol a siaredid gan y Brythoniaid Celtaidd. Mae llenyddiaeth Gymraeg yn gyfoethog gan gynnwys barddoniaeth a thestunau hanesyddol yn dyddio nôl i'r 6ed ganrif. Yn 2021, mae 17.8% o boblogaeth Cymru yn siarad Cymraeg. Penderfynais I yn syth achos mae gen I egwyddor. Os dwi'n byw mewn gwlad, mae'n normal I fi siarad y iaith y gwlad. Wrth siarad y iaith, mae'n hawdd I integreiddio yn y cymdeithas. Felly, beth allai ddweud eto, dyna ffordd o dangos barch i'r iaith, i'r diwylliant y bobl sy'n dy groesawu ti. Dyna pam penderfynais I dysgu Cymraeg. Of course, roedd rhaid I fi delio a chydig o heriau. Roedd pobl yn gweud, na, does dim pwynt I ti dysgu'r iaith Cymraeg. Mae dim ond 2-15% o bobl yn Cymru sy'n medru Cymraeg. Pam Cymraeg? Roedd llawer o bobl yn gweud, mae pawb yma yn siarad Saesneg, does dim pwynt. Ac mae'n bwysig I fi dangos barch i'r iaith ac i'r diwylliant. Egwyddor ydy. Ac integreiddio hefyd achos mae'n well. Pan ti'n siarad Cymraeg a Saesneg, mae'n well na pan ti'n siarad dim ond Saesneg. Joseph, beth ydy nodi o ran hirwyd o Gymraeg yn Cymru? Mae gen I diddordeb mawr mewn ieithoedd yn gyffredinol, ieithoedd lleiafrifol yn enwedig, ac cyfiawnder cymdeithasol, diwylliannol a ieithyddol. Felly, sut dwi'n gallu cyfrannu i'r bwydr dros yr iaith Cymraeg? Dwi'n jyst eisiau cyfrannu. Ddim yn gwybod beth mynd I digwydd ar gyfer y iaith Cymraeg. Gobeithio y bydd y iaith Cymraeg yn cael ei siarad gan 100% o blant yn yr ysgol. Gobeithio y bydd mwyafrif o bobl yn Gymru yn siarad Cymraeg yn y dyfodol. Ond does dim nod arbennig ar wahân I tu ôl helpu gyda'r iaith, gweld bobl y Gymru yn siarad y iaith Cymraeg. Mewn bob gwlad yn y byd lle mae pobl yn siarad. Enghraifft, mae'r prif gweininog Sbaen yn siarad, mae'n siarad yn Sbaeneg. Dwi eisiau i'r prif gweininog Cymru yn siarad
Yn Gymraeg. Er enghraifft. Awdurdodau yn siarad Cymraeg, ie. Dyna fe, wel, dwi'n just gyfrannu. A cawn ni weld, gobeithio.